Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 26, һарын литэ 29. Дабаа, хүхэбтэр хонин үдэр, гурба хүхэ мүнгэтэй, хиидэ һуудалтай. Дашан ниматай үдэр, буян нүгэл хэбэл, 100 дахин олон болохо. Энэ үдэр мал адуу гаргахада, гэрэй ажалда, сэбэрлэхэдэ, түрэ наада наадахада, газар хахалхада, малтахада, огородой ажалда, модо тарихада, уһатай хабаатай ажалда, хүүгэдые үргэжэ абахада, гэртэй хүниие ажалда абахада, хэлсээ баталхада, соёлой ажалда, шэнэ тушаалда ороходо һайн. Сэрэгэй хэрэгтэ, тангариг үгэхэдэ, мори урилдаанда хабаадалсахада, эм хэхэдэ, операци хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу, үнэһэн зайлаха. Харгы замда гарахада муу. Нохой, хонин жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Орон дэлхэй дээрэ һайн һайхан һуухатнай болтогой. Баяртай.